Hunto cu gobierno, e comision a traha riba e programa y e programa ta lo siguiente: E despedida lo tuma lugar djaluna awo, 13 di januari, unda cu pa 8 or y mei e corteho funebre lo sali fe Aurora Funeral Home, di eynan lo sali bay direccion cas di partido AVP na Rancho. Ey e defunto lo keda un rato pa asina e partido por tuma despedida. Despues di esaki e corteho funebre lo sali direccion di bestuurskantoor aki dilanti pa 9 or y 50, 9 or y mei e lo yega aki, 9 or y 50, dispensami, e lo yega aki na dilanti bestuurskantoor, unda cu gobierno di Aruba, ministernan lo tuma despedida di señor Eman. Despues di esaki lo bay pa Parlamento di Aruba, un caminda tambe Parlamento di Aruba lo tuma despedida di señor Eman. Pa 10 or y 20, e corteho lo sigui pa Plaza Henny Eman, cu ta banda di Parlamento, anto aki lo tin e despedida publico cu e ceremonianan concerni. Aki esaki lo inicia pa 10 or y 40, unda cu e programa lo inicia, unda cu tin un programa prepara, cu e comision a prepara pa esaki. Lo bay tin diferente discursonan, tanto pa locual ta trata di parti gobierno, como tambe di partido, di famia y tambe amistad. Lo bay tin prestacion tambe, unda cu lo rindi homenahe na señor Eman. Pa 3 or y 40, lo bay tin ceremonia y sacrificio, esaki lo wordo haci pa dominee Hazelnoot, esey lo inicia manera indica caba 20 pa 4. Pa 4, esaki lo termina y asina ariba cu coordinacion di cuerpo policial lo hiba e resto mortal di señor Eman pa e church pa asina bay caminda pa Santana Protestant den Boerhavenstraat. Esey ta den liña grandi pa locual ta trata e programa pa djaluna.